Governu seidauk iha desizaun atu kontinua halo pagamentu ba ró Haksolok. Relatóriu husi Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika kona-ba vizita no estudu komparativu iha Portugal iha fulan Jullu foin lalais ne'e, hatudu presiza kompleta tan osan euro tokon ualu resin hodi empreza bele finaliza ró Haksolok. Maibé tuir Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públikas hateten, maski governu aloka tan osan euro tokon ualu resin ba ró ne'e mós, ró ne'e sei la to'o Timor-Leste. Tanba ne'e, iha relatóriu ne'e mós, Komisaun C rekomenda ba governu atu labele aloka tan orsamentu ba empreza ne'ebé mak konstrui ró Haksolok ne'e, tanba konsidera osan ne'ebé mak antes ne'e prevee ona razoavel ona atu finaliza ró ne'e. Autoridade Judisiáriu avansa ho prosesu investigasaun ne'ebé mak kle'an ba kestaun ne'e. Sira husu tan adisionál hanesan ami dehan 8,5 milhões de euro, aumenta tan 3 milhões de euro, ne'e mak nia totál hamutuk 11,5 milhões de euro. Wainhira ita konverte ba dólar, nia hamutuk 13,3 milhões de dólar. Se ami tau 34 milhões, mais tan 13 milhões, ne'ebé mak ita atu selu, signifika orsamentu totál ba ró Haksolok ne'e 48,2 milhões. Ne'e hanesan ohin, wainhira ami ko'alia 8,5 ho 3 ne'e, ne'e euro, ita seidauk konverte. Tanba ita uza dólar, ita atu selu, ita tenke konverte ba dólar, ne'e mak hamutuk ami dehan 13,3. Ida-ne'e mós belum tentu be ró ne'e atu mai. Tanba ita-boot haree ami-nia relatóriu, iha ne'ebá sira tau mós, sira halo tiha sira-nia planu ida, sira iha ne'ebá, kompañia halo tiha planu ida, ita dehan katak espésie de planu estratéjiku ne'e, ita-nia governu seidauk asina, sira-nia governu mós seidauk asina, maibé husi RAEOA mós transfere tan tiha osan ne'e ba. Ne'e mak hodi restu hela 3 milhões. Ida-ne'e mak ami dehan irregularidade barak mosu ne'e ida-ne'e. Depois, husi ida be osan ne'e sira halo sira-nia planu rasik ne'e, sira tau 3,4 milhões ne'e ba komún. Ba selu sira-nia saláriu, ba selu manutensaun, ba selu eletrisidade, ba selu tan aluga ida 9 milhões mensál ne'e, sira-nia pulsa. Ida-ne'e signifika katak maske ita transfer tan 13 ne'e mós, belum tentu ró ne'e mai, tanba osan barak uza hela ba biaya operasionál. Imi haree direta iha ami-nia relatóriu komisaun ne'e, ita haree katak, ai, triste loos, triste loos. SATA ita dehan inaugura tiha ona iha 2017, to'o agora la mai, aumenta tan tinan tiha ona, bainhira mak atu mai, ita mós la hatene, sé mak atu garante, iha ne'ebá mós la garante, tanba be ró de'it seidauk kompletu buat ida. Ró ne'e de'it mós la, ita seidauk start ne'e. Ami husu sira koko para halo start ne'e, ró ne'e moris ne'e para ami bele rona de'it mós sira la halo, rejeita de'it dehan ó seidauk bele. Ida-ne'e oinsá mak nia atu hatete dehan be ró ne'e atu mai. Nune'e ho kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, governu kontinua hein prosesu investigasaun ne'ebé mak autoridade judisiáriu sira halo hela. Saida mak ita-boot nia pergunta dehan katak iha relatóriu ne'e hateten dehan falta sira presiza tan 8,5 milhões, ne'e relatóriu ida tuir sira bá haree maka aprezenta. Mas iha kompleksidade tomak husi orsamentu ne'ebé alokadu ona ba ró Haksolok nia konstrusaun, iha tan tiha ona lansamentu ba operasionalizasaun ró, eventu ne'e públiku hatene desde 2017, i to'o ohin ne'e pontu importante ba públiku ne'e mak ida tansá mak ró ne'e seidauk hotu. Portantu, iha pontu ida-ne'e ne'e mak governu haree katak, oke, tanba prosesu ne'e diskusaun naruk ona, tama ona iha espasu justisa ninian. Entaun ita lalika komentáriu barak, pozisaun governu nian, prosesu ne'e iha ona servisu judisiáriu ninian, entaun ita husik. Antes ne'e, iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór tokon boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, no to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste, maibé iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Ho akordu ne'e atualmente Timor-Leste mak sai maiór kredór ba estaleiru ne'e, ho reprezentasaun porsentu 95, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta porsentu 5. Derek Ximenes, Luciano Amaral, GMN.